Mais non, il faut une quarantaine. Je vais me mettre, je crois. Tiens, d'abord prends et va me mettre dans le truc. Dans la petite poche normalement. Tu l'as empêché, voir si elle en a pas une. Moi, je vais mettre un peu au point, je crois, parce que tout est. Attendez, on va miser avec vous. Alors, elle fait. Même pas 32. 33. 33. 33 elle fait les gars. Prends une photo ici tu peux, attends. Ferme ce que je vais faire. Il est où? Attendez, désolé. Ouais. Mais voilà les gars, vous avez même pas vu le no-kill. Voilà les gars. On va reprendre. Tu vas mal piquer. Ah ouais? Je te dis elle est énorme en vrai. Il y a une grosse? Ah non, je l'ai harponné. Attends. Je l'ai harponné. J'en ai une. Ouais, mais je l'ai harponné. Oh là, mais non. Celle que je viens d'avoir, elle était belle. Attends. Quentin aussi, il en a une. Vite, elles sont juste là. Oh, mais non. Voilà les gars, je vais essayer d'en prendre une en direct. Elles ont chassé juste devant nous. Et voilà. Non, ça va, je sais pas, lui aussi il a baissé toutes les 5 minutes. Moi j'ai dû jeter loin, t'as jeté tout près. On va compter, il y en a une. Je vais voir la place, t'as vu. Voilà les gars. Tu sais si c'est une perche ou un basse. Donc c'est pas gros. Hein. On va essayer de la ramener vite au lieu de faire durer le combat. Hop. Voilà, micro perche. C'est une micro perche. Une petite perche de vin. Quentin il en a loupé une. J'en ai fait une. Voilà. Oh 20, un peu plus de 20, 25. Voilà les gars. Putain, elle va me piquer cette... Ah voilà les gars. Voilà. Perche de vin. Allô. Elle est dans mes pieds. Pour 8 perches, voilà, à peu près 90 cm. À peu près 20 kg. Avec combien énorme. On va les grosses. Elle est 20 kg. Ah, parti nickel. Je vais en faire une. Là, je pense que c'est encore une petite perche. Ouais, petite perche. Ouais, elle se voit bien. Voilà. Aïe, qu'elle me pique pas cette conne. On va t'écouter toute seule peut-être. Voilà. Voilà les gars. Elle m'a pris une fois, elle m'a loupé. Elle a petit loupi. Elle m'a loupé. C'est pas grave. Elle a repris. Oh. Hein? Mais non. Au bon mon coup pop.